Bismillah. Özdek enti. Qiyetem şu serlangah qeygiyla, digneşkah mayralda yekhiyla, kügaşkah onda nits ulattiyla, yahqabnaçu dey özdek enti. Ve yalça sallallahu aleyhi ve sellem vovzar yahçağlayla, şu tünen ne qaşsa nislayla, iman şu digneşkah döbiyla, saçençu dey özdek enti. Dogcana amalaş qıyla, vejarşsa samangah dekhila, hijarşna unalla lardayla, yahdolçu dey özdek enti. Khiraçin şalxonaş yavzila, arjaçuh qaynik aqastila, mekaran hillanaş davzila, balksirla bolçu deyk enti. Dünyanan qiyamaş bavzila, ilmansa laqyani qoçila, qannaşsa gagarlu tüssila, semeçu dey özdek enti. Santaçu diyezaryak larloyla, kurallin bodanyak herloyla, dünyanu ihvaryak kuyurila, qonaxi khillaçu deyk enti. Jüpallyak dokka dozila, deymehkan haştuanaş lüstila, silah bar tieşamsa larboyla, liramsa behnaçu deyk enti. Ovşaşsa vejaralla lardoyla, laramsa irsdoluş dekhila, halvanaş ettonaş büyqila, sidolçu deymayerek enti. Özdalli laqiyanaş yavzila, ve dayşa bitna buh larboyla, ve nanu ay merzamat lürila, mehkan qoman khwayk enti. Gillaqsa tatemaş hüşila, marzansa khirwanaş yastila, haqgamo yukhye ma yutila, dikçuday dogmerşek enti. Ve qalqa diyezar ma disdoyla, dikalla hunarşsa goytila, qaniyanaş berkatsa huyqila, tak enti şudala lardoyla. Ers bin Ebu Bakar.